Бу биһиги оскуолабыт Тойбохо орто оскуолата Сунтаар улууһун биир кырдьаҕас уонна улахан оскуолата тыһыынчаҕа 110 сыллаахха төрүттэммитэ. Оскуолабыт Георгий Евдокимович Бессонов аатын сүгэр кини учууталлартан бастакы социалистическай үлэ геройа. Георгий Евдокимович төрүттээбит олохтоох кыраайы үөрэтэр музейга кылаас чааста уруоктар ыытыллаллар, үөрэнээччилэр куруһуктарга дьарыктаналлар. Тайбаха оскуолатын 1904 сылтан тулаайах уонна көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору харайар киинин иитиллээччилэрэ тэҥҥэ үөрэнэллэр уонна сайдаллар. Саас кыыс сиригэр ирбэт тоҥҥо аамыстаан тэриллибит ботаническай саакка хомуйуу, мас олордуу, көҕөрдүү үлэтигэр кыттыһабыт. Оскуолабыт хочоттунах оскуолаларга ресурснай киин буолан араас олимпиадалар, күрэхтэр, тэрээһиннэр буолаллар. Оскуолабытыгар 1998 сылтан саҥа көлүөнэ оҕо тэрилтэтэ тэриллэн үлэлии турар. Билигин бүтүн Арассыыйатааҕы оҕо хамсааһынын үлэтигэр кыттыһан үлэлиибит. Саха норуотун суруйааччыта Леонид Попов, документалист суруйааччы Петр Филиппов, фронтовик суруйааччы Исай Никифоров саха литературыгар үгүс кылааты киллэрбит суруйааччылар Альберт Бүлүүйүскэй, Эдуард Соколов уонна Тойбохой оскуолатыгар үөрэммиттэрэ. Биһиги оскуолатыгар уруккаттан араас оркестры Василий Евсеев, Александр Тихонов, Иван Иванов тэрийбиттэрэ. Икки улууһу Үөһээ Бүлүүнү Сунтаары ситимниир тиэм холбоһук экономическай үөрэхтээһин өттүгэр биир санааннан салайтаран үөрэнэбит, үлэлиибит, хардарыта сылдьыһабыт.